Halo guys, gua Manda. Kali ini kita kedatangan keyboard pertama gua, yaitu keyboard mechanical keyboard dari Pressplay Rover 84 V3. Ini kakaknya dari V2 kalau nggak salah. Ini paketnya udah sampai. Nanti kita bakal unboxing sama-sama gimana sih bentuknya. Jadi ini kali pertamanya gua pakai mechanical keyboard. Dari sebelumnya gua cuman pakai keyboard ini. Sekarang gue pengen upgrade ke mechanical keyboard. Nah, setelah panjang lebar perdebatan dari diri gue sendiri, pengen keyboard apa ya? Pertama gue cari dari Vortex series, Noir, dan yang lainnya, Deka dan Rexus dan sebagainya. Akhirnya pilihan gue tetap ke sini, yaitu Pressplay Rover 84 V3. Selanjutnya, mari kita lihat. Buka dulu deh. Pertanyaannya mungkin kenapa gue lebih milih keyboard ini. Alasan utamanya kenapa gue milih keyboard ini karena dia punya 3 koneksi. Yang pertama itu Bluetooth, kemudian itu ada wireless dan wired atau kabel. Loh, memang ada apa dengan 3 koneksi? Nah, jadi di sini gua punya MacBook sama PC. Jadi kejadiannya waktu itu gua kerepotan sekali waktu MacBook gua nggak bisa colokin ke USB. Nah, karena pada saat itu kan belum punya yang namanya dongle khusus untuk Mac. Jadinya cuma ada Type-C 2. Nah, dengan adanya keyboard ini, gua nggak perlu repot-repot lagi cari dongle-nya karena dia udah punya sendiri yang namanya Bluetooth. Jadi intinya gue pengennya keyboard ini bisa dipakai untuk PC ini dan juga MacBook yang sekarang lagi diservis karena layarnya retak dan webcamnya mati. Terus yang kedua, karena keyboard ini punya arrow key. Aneh sih, tapi ya gimana, gue sebagai orang awam yang biasanya keyboard seperti ini agak aneh kalau misalnya keyboardnya nggak ada arrow key. Karena dari yang gue lihat banyak keyboard terutama yang 65% atau 60% itu rata-rata nggak punya key arrow. Sebenarnya sepele tapi ya gimana. Di sini gue juga cari keyboard yang lumayan compact di 75%, pengennya emang cari yang 65%, tapi dengan keyboard ini kayaknya udah cukup. Selain itu keyboard ini juga lebih compact dibandingkan 75% lainnya, sama seperti 65% ya, tapi ini 75%. Yang ketiga, keyboard ini juga hot swappable 5 pin, jadinya ketika gua nantinya agak bosan dengan switch ini, mungkin gua bisa ganti ke switch yang lainnya. Jadi yang sekarang gua pakai Gateron Yellow mungkin bisa diganti dengan yang switch yang lainnya biar suaranya lebih clicky atau seperti apa. Tapi sejauh ini menurut gua ini paling keren sih. Terus yang keempat, ini yang paling penting sih. Kita cari keyboard ya bukan hanya dari fungsionalnya juga, tapi yang penting enak dipandang. Nah, keyboard ini juga dengan tema Mars, dengan warnanya yang putih, oranye dan sebagainya, itu menurut gua keren banget sih. Tapi ya yang namanya setiap orang kan punya pilihannya masing-masing. Ini pribadi gua, menurut gua ini paling keren. Keyboard ini juga dilengkapi dengan RGB, walaupun pada akhirnya gua nggak tahu gua bakal make ini atau enggak, tapi ya ini jadi nilai tambah. Lumayan keren sih. Untuk lebihnya mungkin kita coba lihat lagi setelah gua pakai ini lebih lama. Sekarang coba kita dengar gimana sih suara dari keyboard ini.
Gimana menurut kalian? Ya gitu aja dari gua. Kalau kalian suka video ini, kalian like dan subscribe. Thank you yang udah nonton. Bye bye.